Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни урам тирпейлӗ пултӑр. Ака уйӑхӗнче ял-хуласенче субботниксем иртӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗччен кашни вил тӑприне, кашни асӑну паркне хӑтлӑх кӗртмелле. 40 ҫӗршыври концерт залӗ итленӗ. Раҫҫейри паллӑ гобоист, Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ Анатолий Любимов 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ташлакан журналистсем, пирӗн ӗҫтешсем ташӑҫсен тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Правительство ҫуртӗнче тунти кунсерен ирттерекен канашлура экологи уйӑхлӑхне ирттересси пирки калаҫрӗҫ. Районсемпе хула округӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах тасалӑхпа тирпей кӗртмелле. Йӑлана кӗнӗ экологи уйлӑхӗ ака уйӑхӗнче пуҫланать. Хулапа ял тӑрӑхӗсенчи ҫӳп-ҫапа турттарӗҫ, реклама баннерӗсемпе ҫурт фасачӗсене ҫуса тасатӗҫ. Йывӑҫ ларт республика программипе килӗшӳллӗн ҫырмасенче йывӑҫсем лартӗҫ, хулапа ял картишӗсене ӳсен-тӑранпа илемлетӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑра ҫӗнӗ садсемпе парксем хута ярӗҫ. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем ку енӗпе экологи мероприятийӗсен планне те хатӗрленӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, ака уйӑхӗн кашни кӗҫнерни кунӗнче санитари ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Ҫак тӗллевпе вӗренекенсемпе студентсене, предприятисемпе учрежденисен ушкӑнӗсене явӑҫтарӗҫ. Мӑнкун уявӗ ҫывхарнӑ май чиркӳсемпе приход вырӑнӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсемпе палӑксене, паллӑ ҫынсен вил тӑприсене те тирпейлӗх кӗртме хушрӗ. Ҫак ӗҫсене Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен пурнӑҫламалла, терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси тата потребительсен тавар хакӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Пурӑнакансене социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтерес тӗллевпе республика бюджетӗнче 6 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Виҫҫӗ е ытларах ачашӑн сахал тупӑшлӑ ҫар службинче пуҫне хунӑ ҫынсен ҫемйисене, ӗҫ ветеранӗсене пособисем тӳлесе тӑраҫҫӗ. Ӗҫ ветеранӗсенчен 15 проценчӗ малалла та ӗҫленине пӗлтернӗ. Ҫавна май хушма укҫана хальлӗхе илмест. Шалу илме пӑрахсан ҫак право вӗсен сыхланса юлӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, кӑҫал виҫӗ уйӑхра республикӑра пурӑнакан 2000 яхӑн ҫынна ӗҫ ветеранӗ ята панӑ. Ҫапла майпа вӗсен йышӗ 220 пине ҫывхарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Единая Россия парти суйлав умӗнхи сасӑлава хатӗрленет. Ун умӗн партин Чӑваш Енри уйрӑмӗ дебатсем йӗркелерӗ. Мероприятие хутшӑнакансем вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ политика тавра калаҫрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова уҫрӗ. Дебатсем йӗркелени суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма, тӗрлӗ шайри ыйтӑва татса пама пулӑшать, терӗ Алена Аршинова. Вӗренӳ тытӑмне аталантарассипе тата та тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кӑтарту куҫ умӗнче. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Юлашки икӗ ҫулта республикӑра 72 спортзал юсанӑ. Кӑҫал вара Чӑваш Енри вӗренӳ учрежденийӗсенче 24 спортзала ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫӗнӗ шкулсем те хута кайӗҫ. Дебатсем вӗҫленсен унта хутшӑнакансем суйлав тӗрӗслӗхре иртессине ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Мероприяти темиҫе тапхӑрпа ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен иртет. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вара суйлавӑн пӗрлехи кунӗ иртӗ. Единая Россия партирен Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне чи шанчӑклӑ тата суйлавҫӑсем маларах палӑртнӑ кандидатсем хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Республикӑра кӗрхи культурӑсене минераллӑ удобрени пама пуҫланӑ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ӗҫе чи малтан Патӑрьелсем пуҫӑннӑ. Батыревский улма-ҫырла питомникӗ 80 гектар кӗрхи тулла апатлантарнӑ ӗнтӗ. Удобрени ҫителӗклӗ. Пурӗ республикӑра 82 000 гектар кӗрхи тыр-пул тата курӑк акнӑ. Ҫурри лайӑхах хӗл каҫнӑ, тепӗр ҫурри вӑтам. Халӗ хуҫалӑхсем удобрени кӳрсе килеҫҫӗ. Пурӗ 20 пин тонна кирлӗ. Хальлӗхе ҫури те ҫук-ха. Ҫанталӑк кунсерен ӑшӑтать. Юханшывсемпе кӳлӗсенчи пӑр та ҫӳхелсе пырать. Апла пулин те хӑш-пӗр пулӑҫ ун ҫине пӗр шухӑшсӑр тухать. Инкек-синкеке сирес тӗллевпе Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Атӑл ҫине рейда тухрӗҫ. Атӑл ҫинче пулӑҫсем кирек хӑш вӑхӑтра та йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Халӗ пӑр ҫине шикленмесӗр кӗрсе кайни пурнӑҫшӑн хӑрушӑ. Ҫын йывӑрӑшне чӑтма пӑр хулӑнӑшӗ сахалтан та 7 сантиметр пулмалла. Машинӑпа каҫса ҫӳрес пулсан, 20 сантиметр. Хӑрушсӑрлӑх правилисене уяманран инкеке лекекен сахал мар. Ҫак кунсенче икӗ ҫамрӑк каччӑ инкеке лекнӗ. Вӗсем Атӑл шывӗн сулахай енне утса каҫма хӑтланнӑ. Телее, путакансене ҫӑлавҫӑ-матрос асӑрханӑ. Инкек пулнӑ вырӑна ҫӑлавҫӑсем часах ҫитнӗ, ҫамрӑксем пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. МЧС ӗҫченӗсем кунсерен инкек сиксе тухсан хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен калакан хутсем валеҫсе ҫӳреҫҫӗ, пулӑҫсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн те ҫав тери сыхӑ пулмалла. Ачасене хӑйсем тӗллӗн пӗве хӗррине выляма кӑларса ямалла мар. Республикӑра тӑватӑ пине яхӑн пӗве юхан шыв шутланать. Ҫӑлавҫӑсем кашнине сыхласа тӑраймаҫҫӗ, ҫапах та инкеке лекнисене пулӑшма васкаҫҫӗ. Чӑваш Енре талӑкӗпех ӗҫлекен пӗрлехи тытӑм пур. Инкек сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Вӗсемсӗр ҫурт мар, карта та тӑваймӑн. Сӑмах строительсем пирки пырать. Республикӑра студент-строительсен професси ӑсталӑхӗн Раҫҫей олимпиади пуҫланчӗ. Ӑмӑртусен практика пайӗ Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗн территорийӗнче иртрӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман алхасать-и, вӗсем яланах урамра ӗҫлеҫҫӗ. Олимпиадӑна хутшӑнакансен те хӑйсене чӑн-чӑн строитель вырӑнӗнче туйма тиврӗ. Условисемпе килӗшӳллӗн объект проектне ӳкермелле, кайран ҫӗр ҫине виҫмелле. Вӗҫӗнче вара тӗпчев пирки отчет ҫырмалла. Андрей Ивановӑн ӗмӗчӗсем пысӑк. Ӑсталӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ хыҫҫӑн малалла строительство компанийӗн ертӳҫи пуласшӑн вӑл. Ҫавӑнпа тӑрӑшсах пӗлӳ пухать. Пирӗн техникумра питӗ лайӑх преподавательсем, вӗсем пире питӗ аталанма тӑрӑшаҫҫӗ, вӗрентеҫ питӗ лайӑх. И кашнине пулӑшса, пӗрле туртса, хисеплесе пыраҫ пире тоже. Эпир вӗсене тоже хисеплетпӗр питӗ вӑйлӑ. Манӑн суйласа илнӗ специальность питӗ тивӗҫлӗ, хисепленет пӗтӗм ҫӗрте. И малалла пӗрмай аталанмалла пулать. Ҫӗршывра строительство ӗҫӗ вӑйлӑ аталаннӑ вӑхӑтра вӗсен лапамӗсенче вӑйлӑ та ӑслӑ ертӳҫӗсем питӗ кирлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ техникум преподавателӗсем. Кун пек конкурссемпе олимпиадӑсем вара студентсене хӑйсен специальноҫне анлӑрах та таранрах вӗренме май параҫҫӗ. Ҫавна май чи тивӗҫлине суйласа илни те яваплӑ ӗҫ. Техникумра вӗренекен тӑваттӑмӗш курсри чи лайӑх ҫичӗ студент хушшинче палӑртӗҫ ӑна. Олимпиада пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнтерӳҫӗ Чулхулара иртекен Раҫҫей конкурсне хутшӑнӗ, республика чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Тӗнчипе паллӑ Раҫҫей гобоисчӗ Анатолий Любимов ҫак кунсенче 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кунтах пуҫласа музыка инструменчӗ алла тытнӑ. Анатолий Любимов вун-вун тӗнче фестивалӗпе конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи. Чылай ҫул СССР патшалӑх академи симфони оркестрӗн солисчӗ пулнӑ. Анатолий Любимовӑн юбилейне чи малтанах Гнесинӑсен ячӗллӗ музыка академийӗнче уявларӗҫ. Вӑл хӑй кунта пӗлӳ илнӗ. Унтан 40 ҫул ытла музыкантсене хатӗрлет. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ Раҫҫейри гобоистсен ылтӑн фондне кӗнӗ. Музыкӑна юратасси вара Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче Шӑхлич сассинчен пуҫланнӑ. Анатолийӗн ашшӗ колхоз председателӗ пулнӑ, амӑшӗ те ӗмӗрӗпех ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ. Ачисене яланах вӗрентме хистенӗ вӗсем. Атте купӑс илсе килчӗ Улатӑртан. Улатӑртан это Алатырь. Вӑл каларӗ Толя сам валли ку. А мӗнле пӗлмеп. Выля, выля, выля. Унтан амӑшӗн аппӑшӗ музыка училищине пӗтерсе Улатӑра музыка шкулне таврӑннӑскер, 14 ҫулти каччӑна Шупашкара ертсе кайнӑ. Анатолий Любимов ҫӗршыври чи пысӑк оркестрсен солисчӗ пулнӑ, радиоконцертсем валли нумай ӗҫленӗ. Мускавра, Японире пластинкӑсем кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне 40 ҫӗршыври концерт залӗнче итленӗ ӑна. Анатолий Любимова юбилей ячӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламланӑ. Унӑн ҫырӑвне Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представитель Леонид Волков вуласа пачӗ. Анатолий. Анатолий Любимов тӑван кӗтесрен тахҫанах тухса кайнӑ пулин те яланах чӑваш юрри-кӗввине килӗштернине палӑртать. Андрей Эшпай ӑна халалласа Гобой валли концерт ҫырнине пӗлтерсен Анатолий Любимов унта чӑваш кӗввине кӗртме ыйтнӑ. Каярахпа вӑл Ленин премине тивӗҫнӗ, Европа ҫӗршывӗсенче янӑранӑ. Пирӗнтен чылайӑшӗ хӑй пурнӑҫӗнче бал ташшине вӗреннӗ пулӗччӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ку ӗҫе эпир тытӑнаймастпӑр. Пӗрисем ачаранах ташламалла теҫҫӗ, теприсем вӑхӑт ҫукки ҫине йӑвантараҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем мӑшӑр тупаймаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вара тин ҫеҫ ташлама пуҫланисем те, ташӑ ӑстисем те пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса хӑйне евӗр ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Унта эпир те ӗҫтешсемпе пӗрле хутшӑнтӑмӑр. Юрату, тус-тӑванлӑх, телей ташши теҫҫӗ лезгинка пирки Кавказ тӑрӑхӗнче. Ултӑ ҫулти Виктория Чава паркет ҫинче хӑйне питӗ хӑтлӑ туять. Хӗр пӗрчин кашни хусканӑвӗ кал-кал пулса пырать. Тахҫантанпах кӗтнӗ ташӑ каҫне шӑпах вӑл хӑйӗн илӗртӳллӗ те ҫаврӑнӑҫуллӑ акробатика хусканӑвӗсемпе уҫрӗ. Тӑрӑшсан упа та ташлама вӗренет тени тӗрӗсех иккен. Паянхи ӑмӑрту та ҫакнах ҫирӗплетрӗ. Тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан тата тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын уявра хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен шутӗнче тин ҫеҫ ташлама вӗреннисем те. Кун пек хастарсем проем ташӑ енӗпе тупӑшрӗҫ. Вӑл тин ташлама пуҫлаканпа ташӑ ӑсти пӗрле пулнипе уйрӑлса тӑрать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун пек ташӑ хусканӑвӗсене хӑвӑртрах вӗренетӗн-мӗн. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем, наци телевиденийӗн корреспонденчӗсем те пур. Юлия Важенинпа Алена Алтухова виҫӗ эрне ӗҫ хыҫҫӑн хӑйсен ӑсталӑхне туптарӗҫ, кӗске вӑхӑтра ташӑ вӑрттӑнлӑхне алла илчӗҫ. Паллах, ку тӳрех пулман, ӳсӗм тӑвиччен пикесен чылай тар тӑкма тивнӗ. Уявра чи илемлӗ ташӑсенчен пӗри бал ташши пулчӗ. Ку майӗпен ташӑ иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнчех тӗвӗленнӗ, унтанпа вӑл улшӑнман тесен те юрать. Малалла залра Вена вальсӗ янраса кайрӗ. Мӑшӑрсем паркет ҫине илемлӗн шуса тухрӗҫ. Вӗсен кирӗс кӗлеткисем, илӗртӳллӗ кӗписем ҫине пӑхсан самантлӑха илем тӗнчине путатӑн, кулленхи шухӑшсем те пуҫран тухса ӳкеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗр минут ҫурӑ тӑсӑлать. Унтан тӳрех танго ташши пуҫланчӗ. Юниор ушкӑнрисен кӗлеткисем тӗп-тӗрӗс хускалаҫҫӗ. Ку ташӑра пӗр-пӗрин ҫине пӑхасси, куласси лара ҫук. Халӑхра ӑна туйӑм ташши теҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӗрин хыҫҫӑн теприне ӑстасем пӗтӗмпе тӑватӑ ташӑ ташларӗҫ. Тӳресем ташӑҫӑсен кашни хусканӑвне тимлӗн сӑнарӗҫ. Ташӑ турнирне пурӗ 40 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫитес ҫул ӑмӑртӑва татах та ирттерме палӑртнӑ. Ун чухне вӑл юбилейлӗ вуннӑмӗш хут пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.